Sejarah lagu Kicau Mania versi asli. Lagu Kicau Mania adalah single terbaru dari Boy Gang, berkolaborasi dengan band Dito Siawa 65. Lagu ini dirilis secara resmi pada 22 Januari 2026 melalui kanal YouTube Boy Gang dalam bentuk official music video dan lirik video. Boy Gang sendiri adalah musisi pop Jawa asal Bantul, Yogyakarta, yang sudah cukup dikenal di kalangan penggemar lagu-lagu Jawa kekinian sebelum lagu ini meledak. Makna dan tema lagu ini menggambarkan kehidupan dan semangat komunitas Kicau Mania, yaitu para pecinta burung kicau, murai, kenari. Liriknya banyak menggunakan bahasa Jawa campur Indonesia, bernuansa ringan, jenaka, tapi juga menyentuh sisi perjuangan. Tidak punya gaji bulanan, bukan orang kantoran, tapi tetap passion dengan hobi burung. Ada pesan sportivitas, persaudaraan antar Kicau Mania, dan jangan saling iri saat lomba. Awalnya ada yang salah paham mengira liriknya jorok karena terdengar ambigu, tapi Boy Gang dan komunitas menegaskan bahwa ini murni tentang hobi burung kicau dan budaya gantangan. Perjalanan viral. Baru rilis Januari 2026, dalam waktu singkat, sekitar 2-3 hari bulan udah tembus jutaan views di YouTube. Meledak besar di TikTok karena beatnya yang cocok untuk jedak-jeduk, dance, dan video kocak melahirkan banyak DJ remix full bass yang sekarang lagi viral. Sampai akhir April 2026, lagu asli dan remixnya masih mendominasi FYP trending chart Spotify Indonesia dan sering dipakai konten horek karnaval.